To pa pou rant dan sa lavel la, ta! Ayo. Ah, Bondie, mo nepli kapav, mwa. Depi gramatin, mo pe fer louvraz dan sa lakaz la. Mo fatige, partou pe fer mal ar mwa. Mo pas balie dan tou rekwin, aster la mo bizin pas mop. E lor la, mo lapel gagn pou devire, fann tou mo salte partou. Mo nepli kapav! Me kifer ou fer ou lekor mizer? Kan Zeni Jimmy la, ki ou per? Ou ki ou pe fer dan mo lakaz? Relax, mo la pou ed ou la, mwa. Sa ki ou ti pe dir la, ou ledo fer mal? Ou lebra fer mal? Koumadir ou pe fatige, koumadir depi gramatin ou pe pas balie depi lao laba ou pe vini mem. Apre ou remonte, ou pas mop depi laba ou pe vini mem ziska anba laba. Me mo la pou ed ou la, mwa, mo donn ou enn solision, hein. Ena enn zafer sipoze arive la? Wi, sipoze, ou antann, ekout. Pa bon, se, mo vini la, hein. Ay la papa, chek sa. Sa, se aspirater Jimmy JV83 Pro. Enn aspirater? Ey, pa ninport ki aspirater. Sa aspirater la, li kapav balie, li kapav pas mop tou anmemtan. E li ena enn sistem anti-hair wrapping tou. Anti ki? Non, savedir seve pa may ladan. Ale, vini, vini. Montre ou kouma servi. Vini, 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 vini. Piou, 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 piou. Sa. Ey, ey, pa fer la, pa fer sa, pa fer sa. Ey, pa badinn ar sa. Respir for sa, ta. Me normal, ki ou ti krwar, 160 air watt sa, matlo. Sa, li kapav aspir tou salte lor tou sirfas sa. Li kapav aspir mo ex tou? Hein, zafer? Non, nie, kontigne. Non, mo ti pe dir ou sa, li kapav aspir tou salte lor tou sirfas, kouma lor marb, lor parke, lor moket. Anplis de sa, ena sink akseswar. Bien la, ou kapav netway sofa, loto tou. Bon, sou lipie, mo pas enn kout aspirater. Wi. Aster mo pran ou kont la. Hein? Mari toupe la. Zafer? Ou ti dir mwa sa zafer la pas mop, be kot sa? Ah non, be ou bizin met akseswar mop la, li pou pas mop ek balie anmemtan. Selman akseswar mop la, li adisionel sa, li pa inkli dan bwat la. Me so batri li detasab e li dir 45 minit lor eco mode, setadir ou kapav netway ou lakaz net e li pa pou ankor fini batri la. Manti, manti. Wi, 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 wi. Sa Jimmy sa, papa. Ah! Ou ankor la mem, ou? Be wi. Bon, ale, rann mwa mo aspirater Jimmy aster. Ah, bizin rann ou sa. Be wi, mo zis finn montre ou kouma ou lavi kapav vinn pli fasil ek sa aspirater Jimmy la. Me la, si ou le pou, ou kapav al dan showroom Jimmy Floreal Square, ouswa ou al lor jimmy.mu, ouswa mem ou kapav demann bann la vinn fer enn free home demonstration tou. Wi, ale, arret, mo pral pran enn pou mwa deswit la. Ale, serye. Me an atandan, kit sa la ar mwa touzour, hein, li sanz mo lavi. Non, rande, non? Non, korek, nek prete. Non, rande, rande, rande.